Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aybars bir sürü arabasını, küçük arabalarını ama buraya dizdi. Anneciğim kaç tane bunlar? Sayalım mı ilk önce? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane küçücük arabalarımız var bizim. Şimdi bu arabalarımızı bu kaydıraktan kaydıracağız. Anneciğim ilk önce onları asansöre koyalım mı? Evet. Önce büyükçe. Evet. Çıkartalım onu yukarıya. Ben tutayım biraz. Yardımcı olayım. Evet. Sarı jipimiz geldi arkadaşlar. Bekliyoruz. Şimdi hangisini anneciğim getireceksin? Kırmızı. Kırmızı jipimiz de çıkacak asansörle arkadaşlar. Tamam. Evet oldu. anneciğim şimdi oldu. Ama sarı jipimiz kayıyor anneciğim. Tamam ben tuttum onu. Evet kırmızı arabamız da geldi. Ama asansörü indirmedin Aybars. Ne? Asansörü indirmedin. Evet. Şimdi gri araba. Siyah. Siyah mı o? Hayır gri. Tamam. Koy bakalım onu da. Evet burası çok oldu ama bunları ilk önce kaydıralım mı? Evet. Hadi bir dene bakalım gidecekler mi Aybars? Diyorlar. Gitmiyorlar mı? Sallaman mı gerekiyor biraz? Evet. Giderler. Evet şimdi gidiyorlar. Şimdi bu. Hayır asansörde bak beyaz araban asansörde kalmış. Ne? Bak beyaz araban asansörde. Onu çıkartmadın. Tamam. Evet onu da çıkart. Aferin sana. Şimdi? Ama asansörünü indirmeyi unutuyorsun Aybars. Tamam. Şimdi mavi arabamız geliyor arkadaşlar. Evet o da geldi. Şimdi salla. Hadi bakalım. Diğer arkadaşlarının yanına gitsinler. Salla bakalım. Sen mi yardımcı oluyorsun? Şimdi gittiler. Biraz evet zor gidiyorlar ama. O otobüs en sevdiğim benim. Şimdi? Bu biraz hızlı anneciğim değil mi? Evet. Duyduk. Durduk. Ama artık asansör kullanmıyorsun Aybars. Şimdi? Hı? Şimdi kalabalıklar. Kayabilirler. Sen yardımcı olursan kayabilirler. Şimdi oldu. Şimdi 3 tane arabamız kalmış. Evet. Hadi onları da yerleştirelim. Evet yerleştireyim. Hadi bakalım. Kırmızı. Evet. araba şimdi. Kırmızı arabamız da çıkacak yukarıya. Evet. Kırmızı arkadaşınız da geldi. Arabalar. Kırmızı araba geldi. Bu ne? Yeşil. Yeşil de geldi. Şimdi gri. Evet. Şimdi bunlar nasıl hep birlikte kayacaklar anneciğim? Şimdi bak. Biraz yardımcı ol. Tam yardımcı olayım. Hı hı. Uş. Oo, çoğu düştü galiba. Çok koyduk anneciğim. Evet. Alttakileri de kaydır. Bak altta sarı jipin kaldı. Nerede? Bak altta sarı jipin kaldı. Nerede? Bak şurada kaldı. Şurada. Onu da kaydır. Bunu nereye koyacağız? Buradan. Şimdi hepsini kaydırabilirsin. Salla anneciğim. Kırmızı araba. Tamam. Şimdi kaydır bakalım. Acın araba gelmemiş. Daha kalmadı bu kadar küçük arabamız var. Tamam. Hadi kaydır bakalım. Yemek edeyim koymuyorlar. Hadi yardım et kaydır. Tamam. Çıkamıyorlar. Hadi bakalım. Çıkamıyorlar. Neden? Gitmiyorlar. Kayabilirler. Sen onlara yardım Ne etmelisin. gitmiyorlar? Şöyle biraz sallayalım mı? Evet bunlar da gitmiyor. Evet çünkü çok kalabalık oldular ve sıkıştılar. Evet. O yüzden gidemiyorlar. Kalabalık. Evet. Tane çok kalabalık. Çok kalabalık oldular. Hoppa. Gülüyorlar. Galiba o yüzden gidemiyorlar. Tamam. Ay bir tane büyükçük düştü. Anne. Evet büyükçük de gelsin. anneciğim. Büyükçük de gelsin.
kamyon da düştü. Kamyon. Ay kamyon gelmemiş. Kamyonla da yardım edeyim. Kamyon da geçti. Anne bak işte kalabalık koydum. Çok kalabalık oldu Aybars. Biraz kaydırmayı dener misin onları anneciğim? Oy. Baş. Oy. Ben geldim. Ben. Sıra bende. Oy. Ben. Aybars kayıyorlar mı? Bir tanesi çıktı. Diğerlerine yardım eder misin? Bir tanesi de çıktı. Diğeri? Bir tanesi de çıktı. Bir tanesi de Oo, o kendi kaydı. İkisi çıktı. Bunlar çıkıyor. Evet. Bunlar da çıktı. Evet. Bunlar da çıktı. Evet. Bunlar da çıktı. Aferin sana Bu da Aybars. çıkacak. İşte. Oo, en güzel bu kaydı değil mi? Evet. Evet. En güzel büyük cip kaydı. Hayır, en güzel yeşilimiz kaydı. Hadi onları da kaydır. Ama bu çok güçlü. O jip diye mi çok güçlü? Evet ama bu çok hızlı gidiyor ama. Hangisi? Bu. Jip mi? Evet. Hadi gitsin görelim o zaman. O zaman cip. Bak. Jip hadi bakalım seni görmek istiyoruz. O Çok güçlü jipin düştü Aybars. işte buraya. Hadi nerede? Geldiler. Aşağıda biraz. Gelmiş. Otobüste kaydı. Evet. Bu arabamız da kaydı. Evet. Oy. Kırmızı kamyon gelmemiş ama. Gelmemiş mi? Hoş. Peki sarı jip senin gücünü görmek istiyoruz. Sen çok güçlüymüşsün. Bakalım ne kadar güçlüsün. Kamyon gelmiş. Kamyon kabuğu Şimdi burada en güçlü arabamız sarı jip mi anneciğim? Evet. Hmm. Tamam, bütün arabalarımız buraya geldi artık. Ama çok ucuz. Bak. Evet. Ay. Bak ama çok ucuz. Bakın arkadaşlar, bütün arabalarımız burada. Şimdi Aybars onları park edecek yan yana. Değil mi anneciğim? Onları yan yana dizebilirsin artık. Tamam. Hadi sen de iş. Diz bakalım. Anne sen de iş. Hadi birlikte. Anne sen de iş. Hadi birlikte dizelim. Tamam. Evet. Dizdin mi? Düşmedi. Oo. Kaydı. En güçlü arabanı oraya mı koydun anneciğim? Ama şey güçlü. Bir Ama tek o şey- mu güçlü içlerinde? Evet. Ama bu çok hızlı gider. Çok hızlı mı gider? Bagajı açılan araban hangisiydi Aybars? Bu. Bakabilir miyiz? Onun Evet. bagajını açabilir misin bize? Bakın arkadaşlar. Ver anneciğim. Bakalım. Ver anneciğim. Camı çıkmıştı. Tamam. Takarız onu bak. Açılıyor. Açılmamış. Takarız onu anneciğim. Takılıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. El salla Aybars'cığım. Ne? El salla. Hoşça kalın. Ama bu çok güçlü. Evet, hadi bay bay. Bay bay.